ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingsel YouTube channel asigi maikhaidagi mayam Bikash NBS na ikoknona taram noksari mayangye mafamda Khudol tamjanabagidamagta Yaitamba hariba wari asi Chatruka nifuga mga shuwa sarugoda poduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibado hauksik mayam punna amuk khangminarasido Numit humnegi matongni nakalamaromna kamdauriba Walaga firing hoigi lairiba sinung manungaduda hausik puksik mok larotri Kulak pa ani adusu manairo singadu galoina duna hausik pauba lairibani asomna amaiba tolena duna mathamoy prok sakli masani pa manigi kungul lining bani adu kulla se thadok pa yaduna lairawnina Mahak pambai laitri, mang fana thadok pambai thirabasu, pambai mak lairabasu, koi kunja singa sina amadi mahak hitaloi singda sanbi ani mamau nupi sing sanglan ngampina, yaba kau marekiri. Maduna mahang numit humni asi pawa kangduna lakibani. Kulaka fighting ni makulda lairiba, manairo singa dasu amuk toiba nung sathiba da loiri. Kulak pa singa du da makoi ni wakat libani. Kulak pa ay koi mafama sina kayam koi ni lai gadabano. Kulaka maniya do gili kol suliba fangdre, fighting gili kol suliba ngamdre. Ay koi ni kamdaw ni mafama sina ngairaga. Makoi ni kamdaw na halakaduribano. Kulak pa ay koi wapan tabata uwiragano. Isa-isagi ikol tam na pubiro, saningay tangingay iray na masida, machecha, mapumcha, fangna lay liba si kuyakli. Ahan balak po numit aduda, layram liba pum na magshoot, saruk panyam na manghan kawa matungda, ay koi na karasa at na layrak liba dumangay. Kulak pa manahayri. Inayro isa. Numisingmum humniya magalay thokhiba yaro. Numisingmum taruk nidi, ay koi na mafumasida. Kulaka manibu halak pa ngayasi. Ay koi na thaze, makoi sungsoi shoyina, mafumasida thoklakigani halakigani. Kulaka fighting amadi kulaka mani. Aduna matamadu fau pa ngayakisi. Kanana kanganigi, ay koi ni het hanhibaga. Kulaka mani adu kudong tiba tahawbara haibasu. Masi marup ama oina ay koi loina rakpagi. Asepa wasang na koi sunaring jal fudok na mafumasida kang na laigadabani. Amata manairo singadu kumbangang ngamlabadi hausik pauba lairi humni subagi ayuk asida nakalamaromna namu kamdauriba mitrang khuladudani thajadu hausik pau mahak lairi kiti kirum tauna mama sigadi lona matang tanja sawada wari kaya su sanjari hanagi mama macha haibadu oibanina thajadu su maki hanana laiba mo matau ariba setjaduna adumak mari aduga ka thangba sanggoye si lairiba thajasina su wala ngangdi arigumba midyeng mo mataw madi ihong hongbugumna tawi adugo sanggoye sigi manungdagi mapal ithok tabugumna adumak lairabada thaja madi mama masha sina sakmana bi thaja sigi mau mataw siyamna pakatcherami ayuki matamasida mama masado khul sigi khulakpagi manairo sing amate yahundana sakumadu sak thongna balaknari Kulak pa dasu mapaladom na manairo singa hausik aruwa kaya sukhanaraga lairibani masani pithajana ima khathang ba sanggoida aiga sakmana bithajana lairibasi mahaki mamai mai thongsida taribasina karigumba akiba thodok ama thoglakadra hayna nasana pakatchai imagi bema thaja karigidamang na isana adu khaksina lawribano mahak sanggoi sidagi mapal hendokpa ngamdribasina takpadi mahak na karisu tawba ngamloi haibani Karigumba, mahang mafam masidagi thadok na set krabadi, kullasigi maya magtada paiduna lairiba mitrang mapigi, madugi sangay mapad sa sana set laga wakal luroba tarabadi kangaduribani, adu maksu thokna bahayduna imana silladuna inayro kayaso ahing nungtil numidang kayuna sintok na raga palitahan na sanggoya sige akoybada sanggoya sige thokam na ngak seliba sidi, karisu kalugunu se sa sidi, thajasena. Adu ima. Mafamassidagi ima isa thadokduna setkrasira mamado wakhal munangi haktawi aduga imagi bema hausikti mitrang mapi hairiba lairi imbiasina khullasiga akoiba se phisang akan magayana ngak sen khrabani nang napangpangnara noroki komgumlabasida hanjalaktana hausikti ima isa punna awaba taminari karidi pambai lairi adupo imagi bema matam ngai kisi kisi Napagas mana na napawoy na mitrang na kuyom sana lairiba sinasu nahan nungsu may kaida lairiba sing na dugi surung to da sangli hayraga mitrang isauro ba si baduga lak na roba matamda maksung ihay na pulot si da yuba gilagli ba si hidak lang taka khaptana ay na kanbada
Madugi mitrangi zibaduna karigumba isadu waikiba thenkiba thoklabadi sungsoi soiduna laina laithung paktina mioidu sini haiba simani aigi thajabani napaga sangmana basi numisingu kharataga ngai kisi Sayola mapharakpada mak thokaba malaklasani mak putaibang pal thadokrabadi mitrangi kallaba phijang khari basidagi ai khoina na thokpa ngamasu yai Ima asumna wari sanaringai prap sangai imung asumda mapala domda wari sanara makhulakpadu aduga Mama tari nipa ay sida ay kari haigedabano prap sangai mama ay supunglot sinabda loirabani ay ngasidine kulasigi tawgadaba aruba mifammasida yaw ngamloidori mifamasisu kullasigine sanglena sawba mamto ama lairibado maduda pangthokadabani nangna ay mahut maren silaga heng yawruro Masada thukat pakat pa amari poi khulak bisi adu mapuroi bana thaudarak labanina mak yaw dabadi yaroi dori aduna mak ia tauna nipa phare tangai mak phadrabadi yaw set patabani adu horel karama matam da set kadabano nipi horel nungthel nungsai tarapung ama makhai da pangthuk na ba haidna haibani adu nipi nangna khangdabadi mifamaduda mitrangi lairimbi si kainaba maki mayokta leppa yaba wa mata ngangba yadi mitrangi lairimbi sinai khoigi mapuni mahang nai khoibu thausan biduna saba thakpa watna ai khoigi taibang pala sidama si lengna laina laitung haibu la hendana lairiba sini aduna na hakkai dungda mitrang mapia si mayokta ngangba yadi ko phagani nipa Phari ai sui sa si am sok tharakli saksu khara thuna loisina batawro ai ngyang hiblukhi prap sangri mama machado yengunu lehawi asumna hairi mamana ima ki be mathasa asai kari matawai gadagi horen chat kaduri basibo ima kari sukai balai tabradana khalli mi famado imana yawro bada ima gi be ma tasing haira bada mama ngi matamda khullasi Phari Saksi silaga horin tapna wari sarasi imawa makata ningri asumna mama masado ayuki sak adu loisile hayaga makoi sak puna saminarabani adubu hauksik mitrang khulla sidam karigumba hanaga manadaba maung matau kayamani oiriba hanadi miram lenga mitrang khulla siga matam yamna khenabani adubu hausik nauna thas sina sangaka matamdadi miram lenga mitrang khulla siga matam pungpham se khenaba leitana sap manaduna leirami Masisu asaw angak pa amari oiribani asumna ayuga sige sak adu loisin saraba matungda mama sadu thajigi ningo kada sangak laga phaksanga mathari hairaga tapna sirol tawna wari kaya su sanajari mama na hairi ima gibe ma punga mama khairi kui hauroi khamoroi ta silakani ima bu kamdo waduri bnu khambi ima ngasai ima na wa haiba horam laga marak that phibado aduna kari aduga ima na kiri bana kari gino ima gibe ma Mitrang khullasi da lairi basi ayamana mitrangi mi ngaktani haibadi mitrang mapina sikraba mioi singa jo hanjal hallaga anaw hingde hinglaba gumna leheliba ngaktani adu pumna mag mitrang ngaktani adu tawbudabu khullasi da lairi riba mawangi matamda na hanga khullasi thaduk laga set khapawba hingaw mising makhoi humdra mo kisangdi lai adu makhoi humdra mak asiru mitrang mi marak asigi marakta tilhanduna mitrang mapina yahon khrabani adubu makhoi wakhallonda lairiba hanagi thaudok-sing siba naba khullasi awasina pumnamak adu mitrang mapi asina ngamdana loina makubankri loina makawankhirami adubu ima na garamna hanagi thaudok-sing ningsangduna hausik phawba lairamliba ima gi bema ngasidi tasina nangi nafamda hairagi nama ayasi ima na poklingaidigi hauna mitrang khullasi da poklakpadagi hauna Aimonda mitrang haibado changde kari haiba ima da mitrang changde haiba mani ma ki bema ima da mitrang haibado changde madugna ima na poksaba nangna kullasi da lairiba sarol hangtakna ngamna daba isa na ngamna masigi mitrang kullasi gi nan thokna atoba taibang palda sukhongda ki bangamlibani madu ima gi iti iya isa da tilrabanani ima na mitrang sangre hairega numituda mitrang mapi haireba sine ima bu sagedana yanung da thangseluri haireba dun kari ima gi biyama mitrang mapi haireba laire misi sumna tangi mitrang haibada nati magi hingsabini
ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯄꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ngasi satgadoriba mifam asida anambanadi mitrangna mapung phana semat sagatlaba sikha miyoibdo ahinga mana lehelliba makhoi ngaktana tingadoribani makhoine kariba tawrakani haiba ima khangdi tasingna hairabani makhoi singa sina ima bu yengthibagumna adum leiribani makhoidi mitrang mapi asi masa masu ngakta oina leirabani asuna ima ki bima ima yamna pakali ima adugi karisu khanbigano nasasu leiribasidi horen nasagi hek saminaraga loiredana oh pai isana haibasu haibani isagi saminarabadi aisu wakhal pukning sikharadi lungmani dana hoima nasagi hek saminarasi horendo asumna mama masadu pukmin paumina jarami adu makhoine khangdabagi wani mitrang phulasida karigum akiba thaudok ama thokdabagi maya khadra ngairaga leiribani Nakalamarom na kamdauriba numisigi nungtilgi pobo matam yausilakpada mamlaba mafamatuda hausi khakda maniyado taibang wakhal tarpugumna tawi numit humni hausin kribasi mahakti taibang wakhal tarangni pungchat chatliba kari su wakhal tade amambaduda tarangni chatsali mahak asibu ngangsangnangba karigumba origumbaduna laktna phaidring aduna singnunga pukhibadudagi mahak thangna mikupta wakhal mangkrabani hausi khakda numit humni gi matungda wakhal taraklibasini wakhal tarakpaga mahak fuk hawgalaga amambasi akoibasibu on onra yenglaga kanna lauri mahangna su khangi mahak hausimuk phaidring ni mitrang umangaduda lairi haiba madudagi khulaka maniyedo mahak asumna laibadi yaroi haiduna wakhal mon khanba horei mapuk ningasida kariba ningsaraki haibabu he taibang sebiba mapu nanai oiba aina hausik awaba taribasibu nahak ni yengma ngamlibra nanaina mapu nahaki damakta thawal kaya su sangjakri aduga ngasi nanai aina awaba tarabasida mapu nahaki thawsal karisu phangdabasibu aibu kari taw haibano ai asingwa tanja sida nahakna tekbang biu hanjan mahakna sebiba mapu mahak asibu khorom jarabasu masala karisu ahongba leiti amambalak asida mahak anganwa mangala do machet ama fau udana adumak lairi taibang wakal mapung phana taraklaba matam asidadi mamangi matamda thokhiba mahakaram no fam asida leiram libano haibado mathang ningsinglai mani mahakna khorama yaba lai khoram labasu ningsaba yaba lai ningsarak labasu hauji kana fam khangdaba haibado oiram amambasida adumak lairi khulaka faidringi mawakhul mapau khulsu tadi kadaiduna mahak laigedaba amambasina langkoi chansalaga mamai thangda mahak taibang thawai tharagani haiba wakhalasi masu laklami khulaka manigi mafamda adubu ngasaidigi mahakna ningsingbudabagira natragana mahakna mirairobagira makhoibu khul koliba ibado pakhang mahaki mingkhaidi suana mahakna hausik phawba ningsadri mai kai ngakpa khoyum lai mari mak ningkhri taibang sembiba mapu mahak po ningkhri aduga amamba bu koliba amamba bulangoi sen khudum sen mangamliba khoyum lai mahak po suningi asi khakta sunatna taibang mioi ba pum namak tumba matamda mangduna manglan phauliba pum namak pum ngamliba manglai malai ri mahak po su khoram duna mahang fana kan ningjai hausin mahak lai ri basi mamangoi mahoi su amuk tawududani manglai malai ri mahak po amum ningjari basi adubu kanaba fanglaktrabada makhut khotum dunu laimaide kanna su makhya krak sikne kapli lauri mani adu mahang kapli lauri bu kanana su tabi banati matung khaktani tawriba adubu hausi phauba phaitringi singum manungi khulasida mahaki maru oi ani aduga manairoi singadi lepa leitana ngairaga lairibani mahak matamasida ashomna amaiba tolaina dura kulladu thadoklaga satpa mahak panakan honarabasu yaraktabadagi Maki lairi baka tu congress na family hairaga laimi thalaga yeng ba horei ihan hanwada lining thau sanamhi mahakpu ningja ba horei he lining thau sanamhi nanai oiba khula ka mani mafam asidagi na thokna set khrabado thawai mi afa fu sandra mahak hoksik amambagi taibang palda ai uba ngamdaba fijang tare na khanduna laikri masibo amuktadi thausan biduna Lining tau sanami hak na mateng pang biu taibang oiba mahaki thawai Meerel bu lining tau na ku kau sin bina na thara sena konchin na thambiu do lining tau
ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯅ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯠꯅꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤꯡ ꯐꯤꯔꯩ ꯁꯦꯠꯅ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯕꯥꯡ ꯆꯟꯖꯧ ꯇꯔꯥ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯛ ꯁꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯈꯨꯕꯥꯡ ꯆꯟꯖꯧ ꯇꯔꯥ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯀꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯗꯧꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯈꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯎꯔꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯐꯤꯖꯪ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯀꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯧꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯁꯨ ꯐꯤꯖꯪ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯜꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯏꯕꯨꯗꯧꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯧ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯖꯩ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯑꯅꯝ ꯑꯍꯥꯁꯨꯕꯒꯨꯝ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯖꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯣꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯧꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅ ꯈꯟꯖꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯇꯣꯞ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯣꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯩꯗ꯭ꯔꯤꯡꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯀ ꯐꯩꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯇꯨꯞ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯜꯂꯨꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯅꯗꯤ ꯎꯍꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯏꯉꯥꯟ ꯎꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯀ ꯐꯩꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯎꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯎꯞꯁꯜꯂꯒ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯀ ꯐꯩꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯇꯨꯞ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯀꯌా ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯝꯇꯠꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯃꯛ ꯇꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯇꯝꯂꯒꯅꯤꯀꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯉꯧꯔꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯀ ꯐꯩꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯝꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯅꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯈꯨꯂꯥꯛꯀ ꯐꯩꯗ꯭ꯔꯤꯡꯗꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯃꯪꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯏꯐꯨꯟ ꯐꯨꯟꯒꯠꯄ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯁꯣꯔ ꯀꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯨꯟ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯦꯡꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯣꯛꯁꯨ ꯀꯥꯡꯀꯨ ꯈꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯒꯥꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯟꯕꯗ ꯋꯥꯠꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ
macin maya krak sili hairaga ibu do pakhangba nanai aibu amukang dikan biyo nanai soi khilan ki maya aur basyo nanai ai gi sama pangal hapiro nanai aibu amukang dikan biyo ibu do aidna mukut changjo tara lo na re hairaga mamai nong dola tia ta on khallaga mak mapung sing ning sarklami khoda ta khangauda maki masha matha mayai mapa si sap chana gari guma saudaba akan ba sapum le thomsale mani mafum sirgi phaniam sangna pai hui aduga khudakta mani maya krak singna makhut khutum tasin kre ya hayuna soli mani gi matha mayai nga sai ikeng ta kim adu maktani ibudo pakhung bi mai makoi sana masul langtit lang naptuna lairamni madudagi mani khangauda masagi sawong sabale jara jaro ontorak lani hena su masasi parakli matrang masagi mafung koding makta karakli manigi masada sok tharama saina kol faura ma koding ma khodak asida sengma mani hausi ibudo pakang mo hangna thaujan bituna mabuk ning sengna ni jarak labado khodak asida ko wiratuna ibudo pakang magi mayek makoi ma ki mafum da sinarak laban hulaga fighting phana sangna pai thorak libado madudagi ma fuk hogalakli maki nakal da tariba utup nungdum kaya yali badu su tapai khatri aduga manigi mai kai tamna maya krak singna sang silai hantakti mak thom dana de tok laroi hatn de tok laroi haibgi matagamna mapuk ning adu da sak yung na lip lagani ko mahak na sang libasi aduga shom na haujikti mani hanigi mani natri mak mapangal yamna thoraba ibado pakang mahaki mayek makoi masada loinaraba adumlo mani yama haibud oirarabani aduna hauzik mahaksu makyat kraksikna sangselakliba khulaka fighting adugi mai kai tamna mahaksu khonglai thuna yangna changselakpani khulaka fighting senselakliga mahaki utub kallaba miyoi mangara thangna puri baduna thom tharai kanagi amai ba tolengi masa mani gi maku udu tamna adubu khanguduna mani makut oi thangbaduna tap launa pai khri chaurbu udu phakri makyat krak sing amadusu makut ania do changna nangna phawa yabra haibagi matagam masilla ta murum nom sona mangna phari mathamasida kulaga fighting na ngangliba marol sing sholiba machilda pum maktaba khangmangam lakli ibado pakang magi mayek makoi asigi matik niyai ni khanglibani mahang sugang khangdraba lonsi nangna kari ngamjadana aigi khulai sibu phaba sari nangdi thomdana di toklaroi aina thado ai khulai si yamna thuna thado hairi mani ta lona makut namna pai ge mon krimi oi mangana pai bada lum laureba phaijing ge khulai do makut oi thangbodu mulya hairega wangna thakal ya hairega makut ani sang mayai tiran pit thudekri aduga nakal oi ta lak kan karal selaga langkhirami khulaga phaijing mak tarang marang ma isya sali karino tawri ba sibo haidna hamai ba tolengi masamani ma ki mafamda karego matik maya yamari yauri mathamak maya silang hali basi adu wi tara ba dei kai yogani haidana ukal khali ngai da mani nusit ki mamang thana pai silakli aduga fighting i mangak sapa do chapchan metkri wang thangali fighting adu uoma da panana fighting adu thomjali mani asum na masel da so hairi nang na aibo amamagi taibang paul gumlo mitang gi taibang paul adu da pure hairga khura ba lokse amade tasin bugum na isa sida ju phawon isa sida su wan khibani aduga nang gi mitang pum na maksibo mai thiwa pi hairga haujikti mapu mahang thaujan biduna haujikti ibado pakang mahang thaujan biduna ai gi su itik yai phanglabani miko asida nang gi su aroiba oiraga da mani ayun siraba hayra masel da sole hairga khulaga fighting mangak samado kan meli chapu kan me fighting adusu makong kut pidring kauri kan thaponi fighting ni mapangal adu ibado pakang mahaki mayek makoi yaw na mapangal pumna mag happy rabanina mani su hiding ai leitin mapangal kalli aduna fighting na mani gi makul adu fawba na thok ngamdri udu ga parana makut ye thangbuduna sappada udu faw maram tana jara laksili fighting gi mangak samna pat launa tatkri masana laimai da targa pidring kauraga lairi maku adun udu ga parana napsillaga mari sang tingthoklaga chiklaga lairi mani makyat krak chiklaga makut namana udu da naplaga lairi ba fighting gi maku odu pairi hairega mak hausi malang palu da phallawna songkhale wangna paiba gumna songthor umangdu dagi aduga kadai waida hausik tagi haibu khulak ani amade manairu kaya lairi badugi madugi mayai mamang maktada maina masi shaklaba khuladu da bam lawna tari hekta ngak pakibana pek than bani khulak pani sumangai re manairu singa du phuk hagot nei mani nam akoi baduda manga pairi ba fighting gi maku odo koina leirigi yenghali maya masi yengbiyo aina
파이링 하이리바 임뽕 호이레바 옅나바시 타라이나 하우식티 마이티바 삐라바니 마기 꼭레나시 아이네 보드나 짤레 하이레가 슉라바 우망나마다 랑톡두나 사가 이마신작 어이네 타랑바니 라우 아이기 똥 일라오 마파마시 타독두나 할라시 똥나 콜라시 부슈마이 타독라모 숑나 하이람네 하이레가 마니 마파마시리 팔라오나 아목송라가 잣크리 마사시 타오르가 바이바 막티나티 아두가 팔라오나 송레 하이레가 아토바싱 산나 뽕기 우망나마데 타키라미만 아토바 콜랍 아니두무수 잉강강 카리노 타오리바 시부 타라이타에 마시부 아이코아이 마루 마니도 오이레바 샬라 하이라마 시올라 소나 코닥도 콜라 시부 신나 통나마이 타독람네 하이레가 마푸마 시부 타독나 마니나 잣피바 쫑크리바도 기마이가 이tam나 마코슈락라 나칼라마로 없는 감도리바 미파마도 깐나 잣타리 뽕 ahong tashi laglaba matamashi phauba pung amama khairi gi sathabaduna masani pi thajaduna nakalamada phak tharibadu da family aduga nakalamada mangna family hairiga khulakpugi mahut maren sinna mang khwai lu singporelama oina famlaga wa ga ya shu hai pokta ka ya shu pi adu mafamashida tellriba miyam ayamana lakpisigi masakmo sib munna munna yengna nokmi ka shu tawi madu thadasu loinamak oribani mahangnasu khangli hausik mitrang khulasida mitrang mapi masa kaya sandoktuna hana sikra miyoibagi saong sada olanuna lairiba singasina mama sibasu yeknaga lairi haibasi khanglami madura mama masa khulasida kuina laithabada afaba oiroi makhoigi misang lairoi haibadu khangli yamna thuna khulasi thadoklaga chalaudrabadi thuhaningdaba thodok kaya sumari mari tholaglani haidna khanglami 콜라시다 라이름리바 미오이싱시다 아파바 아마타 야옥세다나 아시바 마학되기 삭담 라오레 하이라가 미트랑 마비 하이리바 라이림 비시나 마기 마사마수 가야나 산독한눈 라이바 오이름바 타리 아두디 이마시부 부나 마포마시르기 토네 양나 아이 샬라우다바 야다바니 그럼 마마두디 인기 쭈삐리 미포마실로 샬라시 이마 하이나 가지기 마마 굴락 비드노슈 ngasigidi khunjamiya mifamasi matang sida loisilasi aduga aina hojik haije kriba sigum khulasigi mitrang mapi lairi mahakidamakta nomugi thawal soibi yadi aduga sana khonang masilasida panthokibani soidana mamangi matamdadi mitrang khulasi sana khongang amakhak malem laimai ta no wanga pairaga hawraga lei adubu hojikti madu hawdrabani mangna soidana pallubasida lairidiba khunjamiya madu mamit adu isang sangai mangonda yamna asau paraya yengai mama masadu kuina pantharaga laiba yaroi khangana thuklauna hawalak aduga para hoi mai hairamdana mamtok atudagi thoraklaga makhoi yummai kai panglami mitrang khulasi ahongbagi ahongmangaktani midana tillamasi sumangairi nakalamaromdana kamdawriba kha thangba sangmaduda leiriba thajadudi maki asengba shaktamaduda olagli somnatangi mitrang mapigi masama oina mamagi thaudayana thajigi saklo lauraga mahak mafumasida leiramdibani maki sangoi manungoduda leina kari saong langaki haibo maraini isang sangna phamung aduda makong yantharaga phamlibado maraina phamung phamangadu na soro singli mamit aduna sapho lawi mipala aduna ito ko ngaksang nangna leiri masagi mafong kunimakta maina saklaga khamte kibagum angaw masit sopagli masi mitrang mapiya haya fatkidaba hingsabi sigi masagi asengba saktamni nan makai thajigi masamung lowraga lairibani maduna mahakti minattaba khoyum hingsabi mitrang mapigi masa oibanina mirol se kaya mahak ngangwa haite mirol masa tan mi amaga onsinaba haite maramadunani ahing adumaktada asengba thajen imungda sangle hairaga mahako famungdagi inthara matungda mahakna aini asengba thajadi haidna maraya khatpa ngamdriba mapabung khulakpasina hairomang illiba adubuta singnamak khulasigi khulakpa oiribasi mitrang mapiyasigi masan khulakpa saung sada lawhanduna ngi kuyomoina sandoktuna lehenba tarabasu khulakpasimadi mahak wakhal pukningasi fataba wakhal pukningasi ikhan khandi isamda sambugum tawi matik mayasu amata yawsidaba isamda samba haibadu oi masimakni sayam puklabadi masama yamadugi marakta khana pangda sudanaba isam samba amadi yawi haibadani mitrang mapiyasigi masana anamani masigi mitrang khulasida tayong miyogi langolangdai sao lauraga hoksik lehelibasi mayamasigi marakta khulakpagi langolangdai lauraga leiriba mitrang mapiyasigi masasine tapangi isam chamjai fata wakhalamata khanba haijadi yaki matungda mama masadu sulak e hairi imungda grong sangki adu
ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯃꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯃꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯠꯇꯅ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯂꯒ ꯇꯥꯎꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯊ ꯇꯨꯔꯦꯟꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯤꯡꯃꯨꯡ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯔꯨꯝ ꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯔꯨꯝ ꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯄꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯄꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯏ ꯅꯤꯄꯤ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯤꯟꯐꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯔꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯪꯗꯨꯅꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯇꯁꯦꯡ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯊꯤꯍꯧꯔꯦ ꯏꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯨꯞꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯅꯤꯄꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯅꯕꯨꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯪꯕ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗꯤ ꯅꯤꯄꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯒꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅꯔ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯅ ꯃꯥꯃ ꯂꯃꯩꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯨꯡꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯤꯄꯤ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯩ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯔꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯨꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯆꯁꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯊꯟꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯤꯡꯉꯨꯝ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯁꯨꯔꯛꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯑ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯤꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯨꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛꯐꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯨꯞꯄ ꯍꯧꯅꯈꯤꯕꯒ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯍꯨꯞꯄ ꯍꯧꯅꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯔꯣই ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗꯣ
Numidangi matamdi adumak hausinki nakalamarom na kamdoriba hausik makoy pum namak numidanga simak tada pumphama simak tada yaurari mani amadi magi marup loi singadu su yauna ngasiri manigi puren kullasida pulak oina sa thakaya silangna pothabiro hayna manina sukanna haijabadagi kulak ani manairo singaduga puren kullasida pothaba makoy ahing yarik patarami adu ngasiri manigi masada ibado pakmagi mayik makoy loina khibadagi mani hanaga manadre mapangal su asuki matik kalli kusu kumel su sengdorak le masamong su hanadagi hen tik tik launa pharak le mani ai nungsira maru khulak pa ani ngasiri ai khulasida panbiraga dabani khulasibu semgat charakpada nakhoi gi su asau thaudang kaya ma aingonda mateng su pangkhibani asi khakta sunatana nakhoi gi damakta su How sagling na magkagpisa ba di yaidana? O pagani kulak mani ay ko'y susaga na baging ay doon layra ba ni matil di kari lang laba kulak pa. Itaw singlak pa di kari matil lang no ganigi. San mo makaitok li hay naga ay ko'y pulap na saraga dapat. Lamgi iroy si sang biya di ay ko'y nam namidang sila di tan ba fangludray. Masigi da magta. Maruploy ani kulak pa ani nasu ngak pinabakay sila kulak pa ani doon. Pagani marup mani. Marup na tao ba ngambadagi ay ko'y na ngasi pauba marup ki matik miyaya doon ngamno kulaka fighting show aroy ba yahip talan kay may ki hayro rabadi ay ko'y na oy na dom harang ngay ba fungdok po oy na sajaw si ay ko'y na kongpam di tokpani adu fari sahura ba sanbo maduma ay ko'y na yena na haw na sami na ragal loy re na hay na ha nok nari hay ragadi kulaka mani maki masasi hagsik yaman nungay traman matabag asi ipun tungkat na sor kakak tingak ibasing sa aydagi masigi sumatakta ibadaw pakang mugi mayik makoy masada to ni basi makahausik sana dabagum tawrarawan kudakta makang mangamdabadagi maninga sumlasang may edugo masi yamada ho hayo na tawri hausik ti kula ka manigi mahaki maya yanumdagi iki ngak oro otharaklen Kari atay amate yaw banati iking ngakte masado amuk sumipai ti iking kaya do othok loraga makot iye thangudun iyodo pakhang maki mayek makoy mapag da paira su nari hey ibodo pakhang ba nanayo iba aingoda tawri ba sibu karino nanay aina ibodo nahaki mayek makoy sibu phone bada matik sadra bara naibu iking ore hairaga asum na yaibi thawai mang ba taharabra o hayuna ore makot iye thangudun Ibado mahaki mayik makoy lopthok na bakayarak honazay ado mahak na lamdi. Maki sama haksang sida napsin kibugum tawre tabak yay sida di sayna ko kang nagan na pangakli iking onthok na yamkre. Mihak lep liya hayraga oro othariba. Tasing hayrabadi mani mahaki masa sida ibado pakang mugi mayik makoy sige matik miyay siga hayrabadi sana drabadi. Mayik makoy sige matik miyay sina kahit na helabani. Adubum karidi upay layri ibadaw pakang mugi mayik makoy asina magpumatway kan birak kibani ibadaw na thawsan biduna aduna amuk mahak China kol singadu khanglaga mayik makoy asi amuk hana lawthuk na khona roy gi hayuna sak yung na khalami